Začali sme odpočítavať posledný rok do zimných olympijských hier Milano Cortina 2026 a keďže my všetci, aj vy, držíme spolu, Slovenský olympijský a športový výbor pripravil slovníček, ktorý nás na olympiádu v Taliansku pripraví tak, ako sa patrí. Po taliansky. Forza ti faccio il tifo. Milano Cortina tra un anno buona fortuna. Incrociamo le dita. Siamo una squadra. Restiamo uniti a casa e nel mondo. Krasu korčovanie po taliansky je patinaggio artistico. Cibo qui è fantastico. Restiamo uniti. Alleniamo duramente per le Olimpiadi di Milano Cortina. Oggi ci facciamo slalom gigante. Mostriamo di cosa siamo capaci. A fandím ti faccio il tifo. Buona fortuna Slovakia. Restiamo uniti, držíme spolu doma aj vo svete.